Bonai ke, bonai kang pame yo. Gate set pakka. Light do pakka jo light ta. Kuba kitchen room bon, nephan tangte. Kitchen room ko bang ayo di. Jo. Pik, pik lo. Non nelitum dam mama lagi Tikai Hills, Baithalangso. Hadak bang mang pu la British hadak atum hem kim kang do pusi hadak nangpaklang po. Lapen nanglitum si channel subscribe lang subscribe tha. Share tha lapen like tha lapen bang si nang support yang si chuning ri lo. Lapen ta video di lang pon nang de ho. Ira ko guys, lapen puke jirpo atum lo yo. Sapen sari jon dam. Dam mo non pen to. Baithalangso lo guys yo. Baithalangso. Checking bene bene guys. Te war chini mo dam tap lo yo non ne. Nanglang ma video le. Lasi guys, non itum Hamren an nanglelo bonta, please ke lele lang. Dam ulos to netum first lang mati di amat kuna ane do chini de lasi non. Nangpaklang pon po dam bom non. Non a video nanglang non de ho. Kele pon ta le dapo. So guys, non nanglo, amat Hamren an kele thulo. A place bang chini de ma bisi bang pelo lapen non location langpo lapen non si bisi bang pelo chiri po. Lan le yo. Ke bang hello pian lo Hamren ta le thupo non tum. Hamren mane Hamren as dolo non tum. Lapen non tum location langpo, location check po lapen ko a place dam thupo. Ano lo, ini silang lapan khai lo. Khai lo tan lo bang. Ika hila Baithalangso pen. Kiding kong lo yo. Ika hila na kiding kong lo. Ene ke British atum kim kang hem he, aphrang phrang he, so adim si dam-i pu. Amat chini de so adim bang ta. Location ta langle de ma bisi bang pilo yo. Ma non e puta lele, puta lele ma dak sang kok lo. Lapen pu location check lo non e. Hamren le lele non itum yo. Non e Hamren ta le chulo yo. Si chirui ta gang ting chulo yo. Ika hila ta pilo bini bo. Mane. Ika hila kiding kong lo. Non de video le nanglang thu de ho. So guys, adim bang nangle chulo, amo bang nang olo, amat chini de ra joni apar ampit. Lapen hadan damlo, lapen arju thulo, pu ali pu lapen nangchirui lo. Lapen dak nangli drok pita chini nila place bang e. Amat osomar si karju, konalo pu ma labang. Nang thano. Lalo place song song namo thek kono bo pulsi. A video bang nang nanglang no. Nang song lu pon tum, kotang te pan lo de. Lapen bang bang than aphrang British atum mai kim kang ahem pu di. Asong song lo si non dam bom no nangpaklang ko dak. Kosonsi itum hem kim kang ma di. Labang nang pon nang den te ton tangte. Hem chepa aning cheparong nok lo mo pen pan kosto pen non. Nangle long chilo pu lapen non e katpon tum katpon yo. Adim a place aklong hedi. Kelang dam aphan excited di paro tum. Lapen neli ta excited lo. Adim kele pen. Kelang dam nong aphan hedi. Athe pan chepadolon tum kevang. Jengkha pen dak. Baithalangso. Pan khai lo, Baithalangso pen dak nang lar lo lang. Asi ton dem paklang po dam deng song. Ta excited pin lo. Kelang aphan. Lapen song song pen aning tu olang mon kalu ni. Pen paklang ko dang song bang. Ni arong pen lo ko menu sidi ma ho. Jirpo atum katpon long yo. Aning arong lolo. Kelang dam aphan si. Doi ke sang thelo. Uff. Kangtui. Alu thul lo. Ding olang ko. Non sa ko dolang yo. Kangtui. Lap thul lap lo. Lapen puta. Alangli ta video bonai lok lo yo. Kachepaduk. Sana ko dan yo. Step ding chome. Aserius bang. Hala bang. Karlun ing si adha mura le lak si. Sana kok lo. Jo. Kelak si pamelo dak si. Non hasa bodola. Ajo kele po. Bi o ma murim sang lo dobang ve de meri. Bonai ke bonai kang pame yo. Gate set pakka. Light jo pakka jo light ta. Jo. Adim der me o basta. Kedo bang me le murim sai lo. Pane me jo. Hem kim kang pame dan jo tum hedi. Pane me. Aphrang phrang lo British atum kim kang ahut. A hem lo la yo. Mesen hem det bang e. Arlo bang paklang po non. Lasi non neli arlo an nabon paklang po, arlo kosonsi atum hem kekim kang hedi. Koson a-design ma atum hem kekim kang aphrang phrang British ahut hedi. Lasi non paklang po arlo abang. Pini first time lo lapen ko ini taning arong lo. Kevang long kata. Arlo abang paklang po non. Non, non. Jo. Arlo abang me jo, arlo det abang jo. Pura standard pi kevang hedi atum hedi. Pura concrete wall lo jo, lang. Dolang paklang po ne. Penang atum, penang an arum do atum kekim kang hedi. Kita thepik arum ta. Jo. Thepik ra so arum akote. Thepik ra ke. Si paklang po arum, arum tin paklang po. Pu abang kitchen room bon, nephan tangte. Kitchen room pu abang ya di. Jo. Ting ting lo. Kedo abang ave, abang ave di burim sai si lo. Adim dari standard pi jo, kim tadi pura. Jo lang jo. Jo. Kekim pen dari lang mesen. Arum thepik an jo. Kekim kan. Jo. Pen pu ne out views abang paklang po. Behera abang. Behera abang kami sana rokom mathe la ingtui mati ho, inglong pen mati di. Hapu jo. Hapu ke lang jo views lo. Inglong, inglong lo. Inglong aso pu ke. Pen non angsong nangpo, angsong pen paklang po. Arum abang ke. Non dolang arlo ta ke paklang kle ta angsong nangpo non. Hem abang thepik ma di pachetang non angsong paklang po, angsong views pen. Angsong abang lammet pik ho. Angsong, angsong nangpo, angsong pen paklang po. De. Non dam non angsong jo. Angsong pen langme chet ho. A place sa sa di. A views dang lasi angsong pen paklang po. Ting anta ekdom discolor thalo, er lap lo. Ban lap lo ting anta. Lapen angsong, lapen angsong pen paklang po views. Koson angsong pen views abang paklang po de. Tes bai langkang lo pen non, ingting de ingting lo pen, hem nangpo pulo non chevai pulo hem. Kangting non 5 o'clock lo bon. Non langkang lo place ta lapen non hem nangpo pulo. Ton de pan lo de video ke. Tata, bye bye.